Kandi utashe rero udasanga wambaye. Nguru y'amazi ye ye kwa brake Kubwira mufyature ni muri Vietnam ngaha ngubereke ngaha mu ijambo rimwe aha naho bashira ubudonko, aha naho bashira ubudonko ngaha kugira bafyature bo. Hama subira hariya. Hariho abantu batazi yuko muri Vietnam barima ibijumbu. Henga ibi ni ibijumbu. Imivyuka bayita ibijumbu. Aha turi muri Vietnam, bahungu. Murabona ko ari ahantu hameze neza cane, ahantu hafise akayaga keza kameze vyu, hameze neza vraiment. Inzoga itaduze urufuro. Vietnam irameze neza vraiment. Vietnam ibigori barimbuye. Mana, je ndakunda kwifata ubuntu bu video, muzombabarire. So ni ukuvuga yuko ngaha ndi muri Vietnam, ahantu mukunda kumva ati Vietnam, Vietnam, naha ntibazobahende, ni Vietnam, ahantu hameze neza cane, ahantu hari akayaga kameze neza, akazuba kameze neza vraiment, abantu babayeho neza, murabona ibintu bimeze neza. Okay, hama mumbabarire cane, hariho abantu ngoma mvumbure ntibashaka yuko bakunda kuja muri video, ariko ndabibereka vyose, nta kibazo, nta kibazo. Ndabereka abantu nabona bariko bararima, hinge ndababereke. Bohava banyica ya bokwica. So je rero mumbabarire, je ndakunda kwifata utu video iyo ndahantu nyene nk'utwibutso nyene, nk'abantu nyene twaje muri Vietnam guhiga ubuzima. Murabona nkuko mubibona ngaha ibigori vyarumye, mbe ni muci, turi muci. Ndiko ndereka abantu muhungu muri Vietnam bamenye yuko barima ibigori. Mwabonye? Ndaje. Ya, je ntiba bonkora ko je ndi njanye. Asha sibo. Ni ya boss vraiment. Eno gasha ntibazihimvye. So guys, je ndi muri vlog, ni muri vlog twagiye gutembera ahantu ku mugenzi. Je nshimye kubereka ahantu ndiko ndaca, nta kibazo. Nane Rupira ni rupira ndaki wa perezida. Aba perezida. Cyangwa nza ndabereka ubuce buce bw'inyegeje bwo muri Vietnam. Murabubona, nico muzonkundira vraiment. Haina shida, haina shida tu. Haina shida. Sijaona. Okay, wakuu. Chebwino we? Ati chebwino.. Hariho abantu batazi yuko muri Vietnam barima ibijumbu. Henga ibi ni ibijumbu. Imivyuka bayita ibijumbu. Aha turi muri Vietnam, bahungu. Nizo kuri mama isi. Inzo muri muhamugisha. Aya mwana abibarira. Murabona ko ari ahantu hameze neza cane, ahantu hafise akayaga keza kameze vyu, hameze neza vraiment. Inzoga itaduze urufuro. Vietnam irameze neza vraiment. Vietnam ibigori barimbuye, aha barimbuye bimburiyeko. Ni muri vlog y'iminota nka 30 izoba yiheze iyi vlog. Murabe muri Vietnam ukuntu hameze. Vietnam. Kandi utashe rero ugasanga wambaye. Nta neza zirogaruka zisa neza. Ngoma ndica inyoni mu aha ndoyitwarana inyoni. Ah. Kwica inyoni birananiye. Ya. Ema ntuyimare muhungu, ntuyimare. Ashuka yimara je turashwana. Nta na kimwe reka none hari abatuzi. Inde? Uyu muhungu. Yewe, je nta n'umwe nzi, je naho ndokwidagamvya ibiki n'ibiki, nta n'umwe nzi yuko je ndi umunyamahanga ino. Aha niho bita Vietnam. Mugabo rero waga izina Vietnam nije narivumbuye. Ahantu hose muzokumva Vietnam muzomenye ko ryavuye kuri jewe. Ni wewe. Ego, mbesha gute? Tuvuga hari abandi tubona banditse ngo Vietnam. Vietnam nije narivumbuye. Ubwo mubiharire, ugomba ureke Vietnam. Wo mu Rumonge nabwo. Warundi mu Nyanza-Lac. Ngo ngaha muga. Igihugu. Niyo naruvuga ngo. Vanako kirya ndafise nomero ciwe. Ndafise nomero yiwe vraiment. Ni Muzomba, Nyanza-Lac, Muzomba. Anagiye kugura tomato muri Soweto. Kirya rero kirya kiri no muri Zambia reka Majani y'ikiraka. Ah ah. Nikirata. Nigitaki jahewe Vietnam hari umuntu yo kwiyumvira kuvayo. Wishakira inzoga uyinyegeze no kumva aha tuhava duhora n'abantu banzi. Kira none. Oya, mu gace nta banzi bamenyera.